Амалугар ортойдени бирер соготох юрех кыата алтаннагы 15 номердеах лицей сабылынна. Бир бете дагы ясаннан хелекке 39 кеулете сууккаллы. Беге аммата устар билек бит салгыр. Эмиске бидде приказ уже них побутса птерди. Антелеотте каналалып. Кайда олап кийдер бит уны ким токойтабы. Букурдук сетте салын лицей гөлелер Айталина Тиханова тарелтете соғытчы сабыллан әрелтен хомайон қараған ұтынан сунар. Кырчык бәйді дағая қақсаннақ нәхелекке, сыйлы ұтыт тоғыз кейі үлеті соққалара бұ нәхелек әстейді болар. Келгенменен ике мандон ливит, келгенменен өр сылды гөлелі бес оғылау құт, бес қолыры семейаттан ике уже үлеті оқалық құт. Олы бұтын мен дашым итек бұтын нады, мен тұрын үлігі дөнәбі бұла. Туқ өмір бұтту. Түрді насыл ұстата алтанна лицей өгіз әлбәқ тұй қайыстыватығырынны промышлен насқа тұхайылы бұд, рабочай кадрдары білімне бұд, ұлу сос соғытоқ ортай дәні берер тәлтететем. Кәнеке сылларға лицейге өрінік әләтчек саңа ғаян бұйыл сабылларға көхелінем. Ну, проанализировав сегодня ситуацию по тем средствам, которые тратятся на, допустим, филиал и на количество студентов, которые сегодня здесь обучаются, учредители приняли решение о закрытии филиала. Собственно говоря, ну и нам дали приказ о закрытии филиала. Онтон улус жалтада тәрілті сабылыватын иниттен арас соллары көрдөн мөксе сатата да кыллыватам. Министерство образования и науки республики аммага улус кенигер Хүлбеған үйеретерді профессиональный учебный центр, проф обучение тәрілдіқтәк. Білген лицейгі ликвидационы үлелері бара тұралылар. Қымығе бұхарынан тәрілді қамсабат байы дола ұлысқа берілінне. Оның ұлыс сөптәк бұхарынылан тәрілдіні саң қайысқалан екі стығын берін салғы үлелетелілерігер бағараллар. Тамары Смитайна, Михаил Мшанов, Сақа телевидение тә, амма.